Karajo nan pokok mungkin capek kaki lah tabangkang, capek tangan lah tajangkau, lai ka nan baiak. Barangkali kalau dicaliak dipandang upo, disilau dipandang oman, baumpamo namo. Kapa lah sarek di muatan namo, biduak lah panuah di pandayuang, tingga dek kito ka balayia. Tapi samantang pun baitu namonyo, Alun lah selang nan bapangka, karajo nan bapokok, talago sasak sampik, mungkin silau yo ragu. Ko bapulang padang ka pandeka, banang ka puntaran ka mamak kami sampai. Sungguah sampai di urang batua, dek banyak mungkin lamak kato kito baok baiyo, labiah kito baok makin urang batua samantaro, lanjuik kato jo baiyo. Iyo bana. Rajo Bagindo. Manjadi rajo. Iyolah. Sapanjang dek kaizinan nan dapek kabake kami tadi, dek karano mungkin basiang di nan tumbuah, bilang kito di nan rumah, amba kito di nan ado, ado lah samo deko kini. Iyo. Batalayukan pandang ka nan ampia, batukikan pandang ka nan dakek, nampak lah samo deko kini tantang hidangan jo ada, bukan di hadapan kito. Kok nan takida ka tasuokkan, kok nan tasuok takidakan, kok jarang nyo sangko lah rapek, tapi nan bantang pun baitu, ko saba jo syukur, indak, indak pado tampeknyo. Tapi kalau lah indak batamu nan sadamikian, ko yo mohon yo ka malalui rajo dimanjo sorang, kami dari jik bayia ka nan rapek. Tujuan mukasuik ka bapasampai manjadi rajo. Kiro-kiro baitu, sampai. Sampai. Bilanglah. Sungguah pun sampai. Undangan dari Allah ka pulang ka pulang. Iyo. Elok tibo kato di bayu nak kata, nak kata papan di konak ni, mananti jalan sekitar. Iyolah. Turun. Kok ditukiakkan panah ka nan laki, malayukan panah ka nan tanduk, turun. Iyo, tantangan di tangan masyarakat. Ikolah hasil. Bukik mukasuik dari hidangan. Bukik rasonyo ka tanah, katigo mungkin lah ka tanah. Bok kato jo kaduo tu. Sampai jo, abang turun jo. Berhenti. Yo. Gudun? Ya. Buka, Gudun. Itu dia, Gudun. Iyo, kalau kito urang angkek tu, sumak bumi dari kumandoi rajo, sumak bapangka dari amon. Ya. Sampai ka manangkapan. Iyo, kalau sampai ka manangkapan, walaupun kalian juo perlu kito basamo. Atau nak pulang kalian juo sampai. Sampai, Gudun. Sampai. Ya, sungguah sampai, Gudun. Managun sakutiko. Tu. Maimbau ka bakeh, ka nangkek. Iyo, nah. Hidangan nan talatak. Dek karano sasuai panitahan dari silang nan bapangka ka jo nan pokok tadi, ya. Iyo, nah. Talago sasak jo sampik, kok di tangah takatapian, di tapi ka tangah, maaf baliau tantang itu. Jadi tujuannyo kini ko, aia baminum jo ada basantap, manuik sapanjang adat nan biaso, kato baiyo. Iyo. Baik. Palukek, tapi.